Hommikud kettinud 9. detsember ja minu jaoks algas päev äärmiselt kummaliselt. Ma ei mäleta, et ma oleksin kunagi oma elu jooksul sisse maganud, aga täna hommikul pidin ma kell 8 olema Pärnu bussi peal, kus ma olin aga hoopis voodis. Et ilmselgelt eilne see vain oli natukene liiga chill vibes, nii et nüüd me tulime korraks Lilluga uue, enne kui ma pean jooksma tööle, ehk siis lendame Ülemistesse, et mõned videod ja reelsid teha. Me jõudsime voodi kohale ja oh my god, kõik need asjad näevad lihtsalt nii bängerid välja. Me arvates nagu Adi riiete disain on läinud aastatega järjest nagu coolimaks. Lihtsalt mingi, what is this? You look so cool! What is this? You look so cool! What is this? You look so cool! Ja meie eesmärk on täna siis siin teha mõned reelsid, mõned pildid ja üks video Eesti resident Adi fänniga, milleks on otsa loomulikult siis härra Eston Kohver, ehk siis Kris Jakobson, nii et hakkame aga pihta! OMW, on my way to you, good at what I do, I'm OMW. Ja elu jälle! Sa oled päev kahes sellepärast, et eilne footage oli kõik slow-mo's ilma helita. Mitte tahetud eile? Ei, lihtsalt ma failisin heile haledalt. Kuidas sul mood meeldib? Minu arust on mega, mega, mega tuus. Ma saatsin praegu nüüd asju, ma olin nagu mingi I need to update my wardrobe, just saying. Oh my god. Teil sellest idea on. Nonii. Tule siia siia. Käipäe. Let's do it. Neid võtame kaks tükki. Nii, Adi pood on avatud. Mis oli 10 ja 16 või? 10 ja 12 on see pood, Ülemistes. 16. Tehakse lahti Viru pood. Tere kool. Dressikas, let's go! Arme siia. Võtame sellega. Enam ei pea ootama. Nüüd on kohal. Ühe reelsi jaoks on vaja natukene lisajõudu, nii et ma panin ka Adi kiire selga. Oh my god, ma ei taha seda seljast ära võtta. Kuskil on, aha, Keidi pani ka ennast Adisse. No, jääb selga või? Jätad endale, jah? Sada prossa. Very nice. Ja praegu siis otsime Krisile veel kuskilt jalanõusi ja siis me saame filmimisega pihta hakata. Run. No, me oleksime ääre pealt täna teist korda jäänud bussist maha. Ma ei saa aru, kas see siin ainult minus või jõulud aeg lihtsalt aeg liigub kiiremini, mingid minutid, tunnid, päevad, kõik kaovad käest. Aga me jõudsime Pärnusse. Vaadake, kui ilus kuusk! Vau! Vau! Pärnu ka oskab jõule teha minu arust eelmine aasta ka, kui ma jooksmas käisin, siis siin on nii palju ilusaid tulukesi. Aga ma tõin Pärnusse sellepärast, et mul on autot vaja homseks, kuna me lähme homme Võumale. Nii et ma tulin pätsama oma ema autot, mille isi ära tõi! Hello! Nii! Äärepealt oleksin uuesti bussist maha jäänud. Nii, vanematega chatitud, muljetatud, kuidas mul reis läks. Nüüd on aeg tagasi Tallinna suunas hakata sõitma ja ma mõtlesin, et kuna ma olen üks endest inimestest,
kes ei oma telekat nagu traditsioonilises mõttes, et jah, mul on ekraan kodus olemas, kus ma vaatan Netflixi, aga ma ei oma ühtegi nii-öelda telekanalit, siis ma ei tea mitte midagi, mis toimub Eesti Laulul või mis toimub, mis see teine on, Eesti Otsib Superstaari saates. Nii ma mõtlesin, et tänase sõidu ajal tagasi minnes me võiksime kuulata natukene neid Eesti Laulu laule ja vaadata, kas mulle mõni meeldib ka. Okei, hakkame otsas pihta. Spotify's on täiesti olemas list Eesti laulud 2022, mis tähendab seda, et ma ei pea ei otsima, vaatama, mõtlema, mitte midagi tegema, lihtsalt kuulema. Ma tõenäoliselt kõiki lugusid ei viitsi täispikana läbi kuulata, et ma annan kõigile hetkeks võimaluse ja vaatame, mis tunne mul siis tekib neid kuulates. Kõige esimesena ma nägin ära, et on juba Elina Nechayeva ja Remedy. Give me the key and reason why I believe. Oh my god, see meenutab täiega mingit lugu. Kas see on mingi Enja või mingi sõike? That never will die. Stefan ja Hope. Okei, ma olen selle loo videot juba näinud, sellepärast, et see on Esko Pros tehtud ja nende poiste puhul ma tean alati, et seal tuleb midagi nii bängerit, et ma tahan seda näha. Ja siis kui ma kuulsin veel seda lugu ka, siis nagu Stefan on lihtsalt nagu mingi hea vein, ta läheb iga jumala aastaga paremaks ja mulle täiega tundub, et see oleks nagu selline Eurovisiooni laul, mille puhul ma oleks nagu this is very good, this is very good, we did very well. Nii et bänger, bänger. Tigresta ja Interstellar. I feel as if I'm falling. Ma ütleks, et nunnu lugu. Mulle Stigi hääl on alati meeldinud, aga ma ütleks, et ta on paremaid Eesti laule teinud. Et kuna ta on ikkagi nagu full on veteran, siis nagu nad on alati väga head hukid ikkagi selles mõttes, et see on nagu catchy. Marilyn Melk ja Little Girl. Ma en tea, kes ta laulu kuulnud juba. Nagu reaalselt see oli mingi 2000, et nad laul, mul on sõike tunne. See on, palun öelge mulle kommentaarides, mis laul see on? Selles mõttes, et see on nagu copy-paste mingi teine laul. Palju. Aha, no tore. Harri segas vahele siin praegu mu arvustustele, mu väga professionaalsetele muusika arvustustele. Yes! Kus sa sõidad? Ma sõidan Pärnust Tallinnasse. Spanish lullaby and I don't even have my own car. Me sõidame kohe Tallinnasse sisse, mis tähendab seda, et meie Eesti laulu kuulamine on läbi, meie carpool karaoke on läbi. Aga aitäh, et te mind lõbustasite siin sõidu ajal, sest see tundpool on ikka noh, tundpool. Te võite mulle teada ka anda, et kuidas teil on, kas Eesti laulult sellel aastal keegi on üldse selline, keda tunnud, et vau, see on päris hea lugu. Mul on endal sõike tunne, et see Stefani Hope on ikka nagu, see kõnetab mind, see kõnetab mind. Ma arvan, et sellel on väga palju potentsiaali. Nii et ma nüüd siis rallin mööda kesklinna ja lähme kutsa! Well, mu täna hommikune väike black tekitas olukorra, kus päris paljud asjad, mis oleks pidanud olema täna õhtul mu to-do listis, liikusid homsesse. Ja kuna homme saab olema retsilt tempokas päev, siis ma võtsin ette oma Trusted Notioni ja ma mõtlesin, et ma näitan teile ka. See on siis see programm, mida ma kasutan selle jaoks, et kogu oma elu, tööd ja kõike muud hallata. See on fully customizable, teed kujundad täpselt nii nagu tahad. Mulle väga meeldivad ilusad pildid, nii et otsa loomulikult ma panin siia hunnikus ilusaid pilte. Ma armastan checkliste, mis tähendab, et ma olen siia panud hunnikus checkliste. To-do listidega on lihtsalt see, et ma olen ajas saanud, väga punaseks läksin järsku. Proovime tagasi tulla normaalsesse tooni. Ja ta saab targu, tublis, on nii, sa saad sellega hakkama, väga hea.
Ühesõnaga, to-do listidega on selline asi, et vanasti ma ei osanud neid üldse teha. Ma reaalselt üle hindasin täielikult seda, kui palju mul päevas aega on. Ehk enamus asjad jäi checkimata listist. Nüüd ma olen loonud endale ikkagi sellise süsteemi, et mul on ilusasti jaotatud sektsioonidesse. Mul on nii-öelda koosolekud või miitingud või pildistamised või mis iganes asjad, mis on fikseeritud, kus ma tean täpselt, kui kaua mul aega läheb. Siis mul on mingid pudipadi asjad, mis on vaja ära teha ja siis on nagu the most important asi, mis ma pean sellel päeval ära tegema. Mis on nagu nii punases põleb, kui vähegi põleda saab. Nii et ma olen oma elu jah ikka veel planeerinud siis to-do listide peale, mitte kalender meetodisse ja mulle see hetkel väga toimib. Ja kui me vaatame mu reedet, siis see on natukene paksult täis arvestades, et tegelikult me peame õhtul kella 7 praami peale jõudma, et sõita Muhumaale, sellepärast, et laupäeval on meil jõuluistumine sõprusseltskonnaga ja keegi teist küsis ka, et mis on mu kõige lemmikum jõulutraditsioon ja ma ütlema, et see ongi mu kõige lemmikum jõulutraditsioon. See, et iga aasta ma kutsun sõbrad kokku ja me lihtsalt sööme dinnerit, mängime lauamänge, sest ma vist eelmine aasta ütlesin ka, et see on ikkagi su valitud perekond, mis tähendab seda, et on kõik need inimesed, kes on sulle lihtsalt nii kallid ja nii olulised ja kelle läheduses sul on nii hea olla, nii et ma juba rõudan. Et laupäeval nendega chillida, pooled kus juures tulevad juba reede õhtul, mis tähendab seda, et saab olema põnev, aga ma jäin Notioniga poole peale. Ühesõnaga, siin programmis üks asja on see, et sa teed nagu igapäevased mingid to-do listid asjad on ja mul on oma isiklikud nii-öelda need to-do listid ka siin on ju, aga lisaks, mina kasutan seda näiteks selle jaoks, et manageerida kogu oma lugemislisti, mida ma tahan lugeda, mis mul on loetud, kuidas mulle meeldis või meeldinud, kas ma võtsin selle audiobookina või mitte. Nagu te näete, siin on ainult 16 raamatut selle aasta kohta, mis tähendab seda, et mul on mingi 4 tükki sisse kanvata. Ei, 6 tükki sisse kanvata, nii et selle peab ära tegema. Ja Sony näeb praegu väga palju vaeva, et jõuda õige värvi toonine. Yes! Ma pean ütlema, et mulle väga meeldib see kaamera, nagu eriti nüüd, kus ma avastasin selle SQ nuppu, sellepärast, et timelapside tegemine on nii lihtne, slow motioni tegemine on nii lihtne ja kaamera reaalselt saab aru, mida sa tahad ta saada, ta võib küll aega võtta natukene, aga ta saab aru, mida sul on temast vaja. Ehk siis, Notion, jah, et kui keegi tunneb, et ta tahaks proovida seda ja tahaks näiteks minu templiiti saada, siis ma vabalt võin seda jagada, sest ma olen enda jaoks selle valmis nogitsenud nii, et see töötaks võimalikult hästi. Ma kasutan suhteliselt palju ka database, ehk siis, et mul jookseksid ühelt lähelt teisele asjad, niimoodi, et ma ei pea neid uuesti kirjutama, vaid on juba sorteeritud ja filtreeritud. Ma saan aru, et see on nagu full on eraldi videoteema, nii et kui kellelegi pakub see huvi, siis me võime mõni päev pikemalt rääkida, aga täna on meil siis eesmärk Notionis homne päev nii detailselt paika panna, et me lihtsalt ei saaks failida, sest homme ei ole nagu failimine option. Kui me failime, siis kas Lili ei saa rohte, mõned inimesed ei saa kingitusi või me ei saa laupäeval süüa ja ühesõnaga kõik need on sellised asjad, mis noh, teeme nii, et ei juhtuks, eks? Aga ma teen selle asja endale korda ära ja siis on to-do aeg. Ma ei tea, kas me näeme veel või? No, vist ei ole mõtet näha enam. Näeme pigem homme. Eeg siis aitäh, et vaatasid tänast vlogmassi jälle ja näeme sinuga homme. Tšuu!